buna enchere yemo yokogendera gusira bali bonsi batari kwinyara ase binyoro gweta nigo bono nigo litikulia lero abanyakinyoro ba Kineni korwa ebunge ya Bomachoge chachime kaunti ya Kisii besokirie na korokia omogokobo magega yenkeyemo yaringe no kuganyo konene gokonywa aso kwa gachere nyumba magega ya barubuko ba ase litumbe asegeka egetambe egikorekyo ni gokiabage koene kigwa no musamali omuya oyu igore omwana siasa omanyakante buna Julius Biticha ase babere bakomwernerimbia muno ase ngencho yokorwa obakonyobu nonye nabo nigo baburiria barayibande kubwatia ekiorokereri kengekyo na gokonya bali bonsi bali no kugania ase binyoro buna enchere yemo yokogendera kurwania ubutaka ase chiamate Njenko kwali sinyasara nyanja ndikita ko nyase nkorara sita ina ari korara ngotweru mbura yo kama acha guchira nyomba akyo morayo ino muntu muya ande ekura yae nere ngocha kwapi ni gonkoira ni biya asomugambi Julius Biticha asogoche asenkeye asomwana ona abwate mechanda menene na indobeire okomokonya asobugagare omorusiria asare gutwerwa omoretira ase nyomba etari gochigotwa bono nanyora omoremba asokorara asagiya erinde nonyana abana ba maremu banyore obuya ase ngencho babekirwa ase batari gotwerwa wankoreire gakone omwana one konyora gotwerwa nande bono igo omogambi tabwati asa korara muna bono igo moito gobekirense ase nyomba eri enkendu kwagachete gakinya sa gosesenie nanda abantu baito mwensi bibakineni ata omogambi Biticha okwerende amagoro yamona ase gazi gwatokoreire Nyasaye agoseseni sana nande chikura cheito ng'aintwe family ya Mwanyangweta chonsi pimbo gotogoja gwaka mambi ngoiraneri omwesimiwa Julius Biticha ase gazi wakorire gazi enene mono gesegese kenyoreke ntwana korora mang'ana buna aya wakorire Nyasaye tigakobwatesi ogendere gokonya abataka botambe boigo narari buya asenge nanya kono ni kabona ari asenge mosimu okoraki uri okorichikura agachira omonte nyumba bune yo agachira omwana oyega abantu bali bakwati ibanda ari gwati abanda abantu asobonge na intwe bichana tu mukari Kineni tubwate ibande ego ika 2027 omuntu obwate kura yago muguko no gosoka Kineni ari kwa nyaka muna bono maremu na antebeti omongino yotigaire antebeti ngekura aje kunyaka saa 10 chiabo tuko gosebona gaki ali faisiko nga mubwate ibande mugendete kubwate chikati Kineni ari na inde bibande mbigendete kubwatwa toli kurubeza mugendete kubwata basi Biticha ogendere gokorabo mwana onde bwezi utarabwata kibande lete bibande bibwate Kineni iga kero omuntu tabasa gwakana besa none ntururu ochokoro oyo yani esina arigereri kwa murusiri nyomba ijengo swana rabuna chandegete nyomba tabwati agotwerwa ninsa korara ne yani akwara chibuni baka ekenegento naro lengo mugambi Biticha Nyasaye okonye miaka yonse naye tubwate mutangani se chikura cha Kineni iga